കോഴി ഒരു മുട്ട സ്പൂൺ കോൺഫ്ലോർ ഒരു ടീസ്പൂൺ അരസി മാവ് ടീസ്പൂൺ gram flour jeera 1/4 teaspoon garam masala 1/4 teaspoon 1/4 teaspoon yellow powder pepper 1/4 teaspoon 1/4 kottamalli pudi homemade chili powder 1/4 teaspoon Kashmiri chili powder 1/4 teaspoon sombuk pudi 1/2 teaspoon uppu 1/4 teaspoon orange color pudi kunju color kaga setinu palam kunju juice setinu ini sunflower oil அப்போ எண்ணெய் நம்ம யூஸ் பண்ணலாம் சன்ஃப்ளவரா கிரவுண்ட்நட் ஆயிலா எண்ணெய் யூஸ் பண்ணலாம் 2 டீஸ்பூன் சேர்க்கணும் நல்லா மிக்ஸ் பண்ணணும் ginger and garlic half teaspoon half an hour ஊற வைக்கணும் 30 minutes ஊற வச்சா அப்போ ஃப்ரை பண்ணணும் எண்ணெய் கிரவுண்ட்நட் எண்ணெய் யூஸ் பண்ணி நான் ஃப்ரை பண்ணிருக்கேன் சூப்பராகிடுச்சு பாரு நல்லா பாயில் பண்ணாயிடுச்சு